tun tum chu Bollywood Vairampur lam hoi ve thung hang o vai film mizo tonga le lin vel te hi tun ma deuh khan ke en na sa ve thina a mu nom katia ka hona piari he ti te dilkar sita te kuch te raja hindustani ti vel ho te khamo in en ve thinem nang ni ma se anzai zela bolthak TV a kan en thin sia du duina skip thei si lawa anzai zo hun kham ha hlelom theini o kan thu puya lu tang tlakle du amain Bollywood film star haute an laugh life hmangaihna zinkawng lam chanchin en le zoi hlomang o ama saberatan Ranbir Kapoor le Deepika Padukone te hi sanghi pariata bachna e hasino film an chan dun lai atangin an lawin I mai ta chana Deepika hi Ranbir laka alwang liam ve hle ni mel RK ti tetu Ranbir Kapoor minglam toy chu anghonga chuttir hialani nima sela hunte local zelin an inzuya tanga kum an liam meu chuan Ranbir le actress dang anin him nai ti thuvel soineu no aron omtana ti chuan sanghi pakwa lo ni a Deepika chuan Ranbir Kapoorin mei chedang ne na akop lai ngei mai chu aman thu an soya anu a ama Ranbir ngei mai chuan chu thuleng vel chu adik ti nem ngetin aril ru la puitlin lo em wangle experience anei lo vel chuan lamin Deepika arin omlo san thu aron soi chuaka an in then na hian Deepika chu na takina honga depression te nei pha in ariruna te ati dam mek lain Ranbir Kapoor chu Katrina Kaif nen anin hnim hnai hle ti thu soya omle a Ranbir le Katrina te chu an omdun lai voi tam tak muan ni a an in karpo an lak serious mel viawa public taka pon chwa ero an nei lo thung ma se sang hi som pathum aron ni a Ibiza beach kamlama Ranbir le Katrina te omdun lai thalak pakhat chu likautin a viral ngala an in karpo atak nge ani ti chu thalak chuan ron nem ngetin anu rei lote a bandra a inan lua duna nupui pasala in nei to ang main ti chuan hunte lokalin mi paler chuan an leran sim theilo an ti kha an soidanin Ranbir chuan muang changin Katrina chu a hlat tial tiala atopa chuan Katrina po Ranbir chuan a kalsan le ta ni